Hnub no peb tuaj laij teb mas tshaib plab kawg noj su na phooj ywg. Peb noj, noj nqaij, noj cov txiv pos, paj tsawb noj txiv pos xwb, qab tshaj plaws. Vim cov kua txob ntsim no. Tuaj laij teb sab tawm, noj qab tshaj plaws. Qab tshaj plaws, laij teb sab tshaj plaws thiab. Tab tom noj su phooj ywg los peb nrog peb noj kiag lawm, tsis muaj tsis noj kiag lawm peb Hmoob. Peb Hmoob es noj cov txiv no xwb os, noj paj tsawb noj txiv no ntau ntau no, qab tshaj plaws thiab. Ntswg cov kua txob ntsim ntsim no xwb mas. Muaj txiv mos moos thiab lawm, txiv mos moos mas qab tshaj laj siab kawg. Hnub no peb tuaj laij teb mas sab tiag lawm. Sab kawg, sab kawg. Peb mas laij teb nyob tom lub xeev sab tod thiab, lub xeev nraim. Hnub no peb tuaj laij teb, tshav kub tshaj plaws lawm phooj ywg sawv daws. Tshaib plab kawg tab tom noj su xwb. Noj mov qab tshaj peb na, mov dawb paug no xwb. Qab tiag li, qab tiag ci nplooj. Qab tshaj plaws. Qab tiag. Qab tshaj plaws hnub no, laij teb sab kawg nqhis dej kawg. Qab tiag. Tshaj plaws cov txiv no, txiv lws thiab paj tsawb thiab. Peb Hmoob mas txom nyem kawg, txom nyem tab tau mov noj xwb ces zoo kawg li na phooj ywg. Noj tej nqaij, tsis muaj nqaij noj, noj tej paj tsawb, tej txiv moos moos, tej txiv qaum no xwb mas. Qab tiag li. Nej puas nrog peb noj cov txiv qaum no qab qab li. Qab tshaj plaws na. Cov kua txob los, kua txob los qab liab ploog no kua txob. Qab tshaj plaws. Hnub no tsis muaj tsis noj ces de cov txiv no los khau noj qab cuag nqaij xwb. Cov no.